Assalamualaikum dan hai, bertemu kita lagi di dalam segmen kedua terakhir saya, yaitu dunia tanpa gadget. Oke, kali ini saya ingin mengulas mengenai permainan yang kami panggil main kinki. Dia sebenarnya ada dua nama. Yang pertama main kabat dan yang kedua main kinki. Oke, kalau saya tidak silap, ini permainan dia sangat-sangat meluas, yang mana di negara barat pun ada main juga nih benda. Dulu masa kami budak-budak, inilah antara permainan yang sangat-sangat famous. Oke, yang mana kami bermain ini permainan di bawah kolong kelas di sekolah kami. Dia sebenarnya ada dua permainan dia, ada dua jenis permainan dia. Tapi sebelum itu saya ingin memberitahu bagaimanakah cara ataupun apakah yang diperlukan di dalam permainan ini. Yang pertama, kena pilih tempat dia. Kebanyakan orang akan pilih tempat yang macam tanah lah, sebab senang dia nak ukir di atas tanah tu. Dia kena ukir. Kalau tidak pun di atas simen pun boleh, tapi kena guna kapur lah. Kapur kah ataupun macam tape kah begitu. So, yang pertama permainan dia adalah berbentuk seperti ini. Saya harap ini video kali ini saya tunjukkan benda yang ataupun simbol begini tidaklah saya kena kecam. Oke, ini adalah permainan. Jadi bagi yang masih belum tahu apakah ini permainan, sebenarnya inilah tuh saya bilang yang ukiran dia tuh yang kena ukir ataupun bentuk dia yang kena buat di atas tanah. Atas tanah tu ataupun permukaan tanah tu dia kena rata. Apalagi antara peralatan yang diperlukan, yang kedua adalah kabat dia. Kabat ini dia kira macam alat untuk makasih jalan ini permainan lah. Dia ada dua jenis kabat yang boleh diperolehi. Yang pertama adalah batu. Batu dia kebanyakan orang ataupun kami akan pilih yang leper. Sebab senang dia mau baling dia, senang mau aim dia, senang dia pergi di tempat dia. Tapi keburukan ini batu ni, dia akan mudah untuk melompat ataupun meloncat. Dia akan memantul. So, macam mana cara untuk mengelakkan dia daripada melompat? Kami akan pilih batu yang permukaan dia ada macam permukaan dia yang kasar. Begitu dia akan mencengkam bila baling di atas ini permainan ini. Yang kedua, kabat dia adalah diperbuat daripada kaca. Yang ini adalah favorite. Ramai orang suka cari. Macam mana membuat? Kebanyakan orang akan, contohlah ni botol kan, orang akan pilih di bontot kaca tu. Diorang akan kasih pecah dia, lepas tu kasih tumpul mana-mana yang tajam. Itulah dia punya kabat. Dia akan bentuk bulat macam ni lah. Yang kedua adalah bentuk dia macam begini. Ini bagi saya dia kira macam lagi advance lah berbanding yang pertama. Dia lagi mencabar lah. First saya akan cerita pasal ini dulu lah, kan. Kalau kita lihat dia ada 7 petak kesemuanya. Kita dikehendaki untuk melompat di setiap petak-petak dia ni. Dari pertama sampai, ini salah, dari pertama sampailah ke-7. Yang ke-7 ini adalah kira macam dia punya pusat ni permainan lah. Oke, saya tulis dulu bagi memudahkan untuk orang faham macam mana cara permainan dia. Sebenarnya saya mau kasih tunjuk ini, saya mau main tapi oleh kerana kekangan masa dan di sekitar rumah pun tidak sudah tempat yang tanah dia cantik bah. Semua ada benda di atas dia, ada macam barang-barang benda sing semua tu. So susah. So saya akan buat demonstrasi menggunakan ini sajalah jari-jari saya ini. Ini adalah kaki saya lah kan. Kena main ikut nombor dia ataupun ikut petak dia dari bawah ke atas. Oke. Sebenarnya ini permainan bagi saya sangat-sangat menyeronokkan, sangat-sangat unik dan ada kalanya sangat-sangat mencabar. Oke, kita tengok secara dekat lah. Oke, contohlah ini sudah diukir
di atas tanah kan. Ini ukiran dia punya bentuk. Jadi apa yang orang akan buat, seperti biasalah, orang akan choose dulu sama sendiri. Sebenarnya ini permainan dia boleh aja bermain seorang diri, tetapi lagi baguslah kalau dia ada kawan dia bermain sama. Oke. Dan dia boleh juga bermain secara berkumpulan dan boleh juga bermain secara individu. Oke, contoh lah, ini dia punya kabat, dia punya kabat ataupun batu dia. Wow, cantiknya. So, apa yang orang itu akan buat, ini salah, ini tidak apa-apa, ini terlebih. Yang pertama, dia akan balinglah dia punya kabat di petak pertama nih. Dia punya rule simple aja, dia mesti ini kabat berada di tempat dia. Oke, berada di petak dia, petak yang pertama. Tidak boleh di sini, tidak boleh di sini, ataupun di garisan sedikit pun tidak boleh. Itu rule dia. So, bila dia sudah baling kan satu, jadi dia akan lompatlah. Ini bila kau sudah baling di sini di tempat petak pertama, kau tidak akan boleh pijak di tempat ini. Karena garisan di sini pun kau akan batal. Oke, so dia akan lompat. 1, 2, petak 4 ini dan 7 ini dia special sedikit, kau kena berdua kaki. 3, begitu. Semua sama juga, dia punya peraturan simple saja, tidak boleh kena di garisan kaki kau. So begini, sudah begini kan, lepas tu kau kena tukar kau punya kaki sebelah satu macam tu, dan pergi sini balik, salah, pergi sini sama juga macam ni, dan begini sama juga macam tu. Dia punya step dia begini dulu, lepas tu dia begini, lepas tu sampai di 7 nih dia akan dua kaki. Macam saya cakap tadi, dia adalah tempat utama yang nomor 7 nih, so kena dua kaki. Ini rule dia. Kalau kena langgar nih rule dia, batal lah orang. Lepas tu dia balik lagi pergi bawah, lepas tu dia kutip kabat dia kutip macam ni contoh lah kan. Kalau tu jatuh kah ataupun dia tak kena garisan di sini kah, dia batal. So kena bermain dengan berhati-hati, dengan cermat. Oke, lepas tu petak, lepas tu pijak di petak pertama dan selesai. Itu juga lah kedua, sama juga macam ni, gitu, salah, gitu, ambil lagi. Ketiga sama juga ini. Oke. Kalau sudah pergi di petak keempat, kelima dan keenam dan ketujuh, dia special sedikit. Contohlah saya pergi di petak 4 kan, dia buang di sini. So seperti biasa rule dia, bila mana ini kabat berada di kotak, kau tidak boleh pijak dia. Jadi macam ni. Terus begitu saja, begini dan begitu, ambil, lepas tu balik. Sama juga lah di sini 4, 5, 6 pun begitu juga step dia. Dan step yang terakhir letak di sini. Contohlah dia sudah di sini kan, begini. Sini kena satu kaki saja. Begitu, ambil dan dua kaki, lepas tu jalan. Oke. Yang spesial dia mengenai ini permainan, kau boleh dapat rumah kau sendiri ataupun tempat kau sendiri di petak ini. Itu pun bila sudah selesai di petak ke-7 lah. So macam mana mau baling rumah, ataupun mau umban rumah, actually dia akan ada garisan lebihan ini di sebelah sini. Ini sama, yang penting dia sama paras yang inilah. Dia tidak boleh lebih, tidak boleh kurang. Tujuan dia untuk contohlah ada orang mau ambil rumah yang ini, jadi dia kena step di sinilah, dan dia pun sama juga di sini, dia tidak boleh lebih. Yang mau baling rumah ini kebanyakan orang akan ambil nomor 1 sebab dia dekat. Tapi nomor 1 ini pun kadang-kadang dia, walaupun dia dekat, kan kita punya kabat ini tidak boleh dipercayai sangat, dia akan kadang-kadang tuh dia akan tergolek. Jadi itu orang dia akan membelakang macam tu, dia tidak boleh tengok di mana, dia kena agak lah
dia kena bijak mau agak di mana ini petak-petak berada. So dia ambil tuh kabat dia dan dia baling. Contoh letakkan nomor 1 jam tuh. Jadi bila dia sudah dapat nomor 1 punya petak, ini adalah rumah dia lah. Jadi dia akan marking. Kebiasaannya orang akan mark hashtag, siapa tidak tahu kenapa, jam cantik konon. Bila kau sudah ada rumah nomor 1, kau akan terus pergi di peta kedua lah untuk bermain. Oh ya, lupa saya mau kasih tahu, kalau kau dapat rumah, kau boleh teruskan kau punya giliran. Tapi kalau kau macam komban berumah kan, tapi tidak yang kau dapat batal, pas itu kau tukar orang lah. So bila kau sudah dapat rumah kan, kau baling terus kabat kau pergi di peta kedua. Jadi ini adalah rumah engkau. So yang special dia, kau akan pijak 2 di sini. Dia bilang. Dia kira macam kasih senang lah kau. Kan tadi kita main 1 kaki saja. Bila sudah kau dapat rumah, kau dapat 2 kaki injak di situ. Tapi sama juga rule dia. Rule dia pun sama. Walaupun rumah kau, kalau kau terpijak ni garisan, kau batal. So begitu, macam ni. Lepas tu lompat ini kabat engkau. Lepas tu step macam biasa. Begitu. Ambil. Lepas tu jangan lupa untuk pijak balik kau punya rumah 2 kaki. Lepas tu siap. Contohlah musuh kau dapat di rumah ini bintang. Contohlah dia dapat ini kan. Jadi bila sudah masuk giliran engkau, kau tidak boleh pijak dia punya rumah walaupun hanya sekadar garisan. Jadi kau akan baling di nomor 2. Lepas tu macam ni. Macam tu. Kena lompat jauh dari sini. Lompat jauh, lepas tu dia lompat lagi begini. Dan macam tu, dan macam ni, dan macam tu, dan macam ni, dan macam tu, dan macam ni. Lepas tu inilah yang kesukaran dia. Kau akan ambil kau punya kabat tanpa sentuh di sini. Ini rumah musuh ni. Dari sinilah kau akan macam mengesot, ambil ni kabat engkau. Kebanyakan dia punya strategi dia di sini. Kau akan baling kau punya kabat hampir-hampir sini. Supaya senang kau mau ambil balik. So kalau kau dapat ambil, kau pocot. Kalau kau dapat ambil, kau akan langkau balik ini rumah penjahat, rumah musuh engkau. Lepas tu 1 kaki sini, 2 kaki sini, dan habis. Bila mana semua sudah nih petak ada rumah kan, ini dia punya part terakhir sudahlah. Contohlah Sini ada dapat rumah kan. Ini dia dapat, ini itu orang dapat. Lepas tu ini pun kau punya. Jadi bila semua sudah ada rumah kan, tinggal ini 7 lagi yang belum. Sebab saya kata tadi ini adalah macam rumah utama. Jadi ini yang kita mau kena ambil. Siapa-siapa yang dapat ini rumah yang terakhir, ada yang pemenang. Buang macam ni tuh kabat. Jadi yang ini kau akan kena ingat lah mana kau punya rumah. Ini kan. Jadi begitu. Silap. Begini. Lepas itu kena lompat lah. Lompat begini 2 kaki. Sini kita boleh pijak. Lompat macam ni 2 kaki. Ambil. Lompat 2 kaki lagi. Lepas itu balik lagi di sini 2 kaki. So yang terakhir, dia akan membelakang juga. Dia mau baling itu kabat pergi di sini. Sebab dia mau dapat ini. Bila kira macam beginilah. Kata mudah, bila kau dapat rumah kau di sini, semua yang lain tuh akan jadi rumah kau. Begitu. So bila dia balingan, dia bilang pop dapat, menanglah dia. Tapi kalau tidak dapat, contohnya kau pergi di sini, kau akan ganti orang lagi sampai itu orang yang mana-mana lah orang yang dapat ini rumah terakhir, dia yang akan jadi pemenang. So lepas itu game akan over. Kalau orang mau main lagi, orang akan main semula dari awal lah. Ini adalah permainan yang kedua yang saya bilang tuh. 6 saja dia punya petak. So kenapa saya bilang ini lagi susah berbanding yang ini, yang pertama? Sebab yang ini dia lagi mencabar. Banyak kau kena buat. Oke, seperti biasa inilah dia punya ukiran di tanah kan. Seperti biasa kau akan pilih kau punya kabat. Lepas tu komen lah di petak nomor 1 ini. Kalau letak ini, kalau saya tidak silap, dia lompat dulu kah macam biasa, macam ni, macam tu. Lepas tu pergi kedua,
Dan sampailah ke 6. Dan part yang kedua, kau kena baling lagi di petak yang pertama. Kaki macam ni, kau kena sorong dia. Sorong macam tu. Tapi kena pastikan yang ini kabat tidak terlajak di sini kah, ataupun terkena garisan kah. Dia mesti kena tepat-tepat. Oke? So, contoh lah dari sini kan, dia tolak ke sini. Lepas tu lompat lagi pergi kedua, dia akan tolak lagi pergi sini. Lepas tu pergi sini, lompat tolak lagi ke petak keempat, petak kelima, dan petak keenam. Part yang kedua, kalau saya tidak silap, dia letak di kaki kah? Dia punya dia punya kabat di atas kaki. Lepas tu dia akan lompat macam ni lah. Satu kaki kan, satu ada itu kabat di sini kaki, dia akan lompat macam ni. Dia punya rule, mesti itu kabat berada di sana sepanjang kau lompat ini petak. Kalau jatuh, kau batal. Tapi karena garisan, kau batal. Yang kedua, di telapak tangan kah? Macam ni, taruh di sini kan, tuh kabat. Lepas tu dia akan bermain lah, lompat-lompat begitu. Lepas tu part ketiga, kalau tidak silap di atas kepala tuh, di atas kepala. Yang ini kena berhati-hati sudahlah kalau mau lompat tuh, tidak boleh terlampau tinggi, tidak boleh terlampau laju, dia akan jatuh di atas kepala kau. So di sini dia sebenarnya sudah menguji kau punya imbangan badan kau macam mana. Kalau kebanyakan jatuh bermakna kau punya imbangan badan tuh tidak betul lah ataupun tidak bagus. So tuh kepala, di atas kepala kan contohnya di sini. Dia akan lompat lah pelan-pelan sampailah habis. Dan yang terakhir, kalau saya tidak silap, itu kabat kau pegang dan kau kena tutup mata. Tutup mata, lepas tu lompat. Yang ini pun sama, dan dia sangat annoying lah. Sama juga rule dia, kalau terpijak tu garisan, kau akan meninggal lah, bukanlah meninggal. Dulu kami panggil kau akan mati, dia bilang. Mati ini kalau maksud dia sebenarnya batal lah tu permainan kan. Itulah saya bilang ini permainan dia lagi mencabar sebab dia memerlukan kita untuk tutup mata dan kena agak lah mana yang kita punya kaki itu pergi sama-sama lompat-lompat nih. Begitu. Dan yang kalau sudah silap jam tu sajalah tepat dia. Lepas tu yang terakhir akan umban rumah. Di mana-mana lah kau umban. Kalau contoh kau dapat di nomor 2 sama juga lah kena marking kau punya rumah. So begitu, dia akan ulang lagi dari awal. Yang tutup mata semua tuh, yang dari di kaki ini kabat semua dari awal. Kalau tidak silap, kalau yang mulai dari part awal, dia boleh kah kalau sudah silap tuh? Rasanya macam dia boleh nih pergi pelak ini kabat dia pergi di rumah dia sendiri. Tapi apa yang pasti, orang lain tidak boleh buat benda yang sama. Contoh kan, ini orang lain sudah kan, ini adalah ada ini rumah saya tadi kan, dia pergi di sini dan dia kena tolak laju sedikit, ini dia punya kabat pergi terus di 3, dia tidak boleh di sini sebab ini sudah ada rumah orang. Kalau dia tolak jam ni kan, tuh dia bilang contoh lah tapi di sini, kau menang lah. Lepas tu yang ini kau kena lompat, mesti kau mau langkau ini rumah orang, pergi di sini sama juga kau kena tolak pergi part keempat nih. Oke. So itulah saja guys untuk video kali ini, video ulasan saya mengenai permainan kinki ataupun permainan kabat. Saya pun kurang pastilah kalau ini permainan juga dimain di semenanjung sana. Jadi seperti biasa, jika anda suka video ini silalah tekan butang like, dan kepada yang baru saja menyinggah saya punya channel silalah subscribe. Oke. Anda boleh lihat playlist yang saya sediakan mengenai segmen dunia tanpa gadget ini. Esok juga merupakan hari kemerdekaan, jadi esok saya buat satu segmen yang spesial sedikit. Oke, so kita bertemu lagi di video yang seterusnya. Saya EJ dan kita bertemu lagi. Oke.